A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic, meih mbuo yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. A'hneiv haic ih hnoi aengx duqv daaih caux mbuo yiem naaiv gorngv waac. Mienh muoz-doic mbuo, jaa-ndaangc oix gorngv haaix nyungc jauv nor, mbuo beiv dangh naaiv nyei Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh waac. Dongh mbuo gorngv waac ndiangx-gorn fai haaix nyungc ga'naaiv benx gorn nyei waac nor, mbuo gorngv gorn, liuz ninh mbuo gorngv gen. Mv joux gen caux zinh ndaangc wuov joux gen cuotv qiex fih hnangv nyei, mv baac ninh nyei nzaangc maiv nangc doix. Liuz nor mbuo Mienh aeqv, tiuv benx gorn mi'aqv, mv zeiz hnangv wuov nzunc nyei. Hnangv naaic nor mbuo gorngv gorn, ninh mbuo gorngv gen, naaiv se dongh wuov joux waac oc. Aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx dangh nzung ndaangc liuz mbuo maanc daaih gorngv waac oc. Laengz zingh Ziouv nyei en, laengz zingh mbuo daaih lengc jeiv nyei benx mienh, cuotv seix yiem wuov gemh hlang nyei dorngx, zoux liangx-ndeic maaih orn-lorqc. Hnoi-hnoi nor duqv maiv longx gauh yaac Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz nzunc mbuo gorngv taux ndau wuov a'dangh caux yietc liuz nyei jauv, nangv caux ndaauv nyei jauv-louc. Mbuo mienh nyei gong, mbuo mienh nyei jauv, mbuo mienh nyei nzung maaih nangv yaac maaih ndaauv. Zinh ndaangc mbuo mienh yie gorngv taux mbuo mienh nyei maengc, mbuo mienh nyei maengc se mv zeiz ndaauv, mbuo mienh nyei maengc se benx nangv nyei. Naaiv se ei Ging-Sou gorngv. Ziux Ziouv mangc se benx a'dangh hnangv. Aengx maaih diuh maengc dongh wuov yietc liuz yiem nyei maengc se maiv haih jomc, maiv haih nzengc, maiv haih jiex. Dongh yietc liuz yiem nyei maengc caux yietc liuz yiem nyei njang-laangc, naaiv se benx wuov njien-youh orn-lorqc nyei wuov diuh maengc wuov. Mbuo mienh se haaix jangx maaih ziex nzunc dongh mbuo la'kuqv yietc liuz nyei liuz mbuo jangx taux ih zanc nyei a'dangh nyei. Hnangv naaic nor ziex nzunc mbuo longc nzengc qaqv nyei zoux, longc nzengc qaqv nyei bietv, longc nzengc qaqv nyei lorz. Lorz haaix nyungc? Lorz dongh wuov ih zanc mbuo minc zinh mbuo qiemx zuqc longc nyei. Lorz dongh ih zanc mbuo haiz haaix dauh yaac maaih, mbuo yaac oix maaih. Mienh zoux mbuo yaac oix zoux. Mienh gorngv yaauc mbuo yaac oix. Hnangv naaic nor ziex nzunc zoux bun mbuo haaix jangx la'kuqv taux nqa'haav hingv nyei jauv dongh wuov gauh ndaauv naaiv mbuo la'kuqv mingh. Mbuo longc nzengc qaqv njiec buonv weic mbuo naaiv seix. Mbuo longc nzengc qaqv zoux gong zoux banh zeic weic mbuo naaiv seix ziangh daaih 80, 90 hnyangx seix naaiv. Mbuo dauh dauh mienh zungv oix hnangv naaic. Ih zanc mbuo kouv nyei, baac mbuo laengz diev mbuo mv jangx taux naaiv, mbuo kungx jangx jienv lunx nyei ziangh hoc mbuo maaih qaqv zoux, mbuo longc qaqv zoux, a'dangh gox daaih mbuo mv maaih qaqv, mbuo maaih daaih nyanc. Mv baac za'gengh naaic gaax mbuo, dongh zinh ndaangc mbuo zoux gong kouv nyei mienh, ih zanc gox daaih mbuo za'gengh haiz njien-youh nyei zueiz jienv nyanc nyei fai? Mbuo daaih aengx maaih mbuo nyei jauv kouv jienv mingh, mbuo daaih aengx maaih mbuo nyei jauv guaax hnyouv jienv mingh, aengx maaih mbuo nyei jauv zoux jienv mingh nyei zeiz nyei saah? Hnangv naaic nor bun cing gorngv mbuo mienh naaic mv maaih gorngv haih zoux liuz dingh, zoux liuz gaux aqv, zoux liuz buangv eix se mv maaih, nzengc-nzengc camv. Se gorngv meih daaih mv gaengh duqv jiex, mv gaengh zoux, meih zungv corc mv hiuv. Mv baac se gorngv meih yietv zoux liuz, meih yietv duqv liuz, meih aengx jaa mauv jienv mingh hnangv, mbuo mienh nyei hnyouv mv haih maaih gorngv haiz gaux aqv, buangv hnyouv aqv. Ziex nzunc mbuo nqa'haav hingv nyei sic mbuo zungv la'kuqv mi'aqv, mbuo kungx mangc ih zanc mv seix nyei jauv, mbuo sienx nyei jauv, mbuo zoux nyei jauv, mbuo zaangc nyei jauv. Ih zanc mbuo kouv yaac se dangh baav hnangv, njien-youh yaac dangh baav, nzueic yaac dangh baav, a'mangc yaac dangh baav, mbuo mv yietc liuz dongh laanh mienh. Zinh ndaangc mv gunv ninh mbuo sing cuotv mengh benx sieqv nzueic, benx dorn nzueic, mv baac ninh mv haih yietc liuz nzueic zeiz nyei saah, dangh baav hnangv, mv mbu'ziex hnyangx hnangv, ninh nyei jaax tuix jienv njiec, ninh nyei ziex nyungc mv haih hnangv loz, mv haih hnangv dongh mbuo buatc jiex daaih nyei jauv. Mbuo hnoi-hnoi mangc nor mbuo mangc mv hiuv lorqc, gorngv ninh ziangh haaix tiuv jienv mingh, mv baac ninh daaih manc-manc tiuv jienv mingh nyei. Liuz naaiv nor, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv mbuo buangh nyei se benx dangh baav nyei sic. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh mbuo mv horpc zuqc hnyouv namx. Mbuo buangh nyei kouv naanc jangx jienv oc, mbuo buangh se dangh hnangv. Ging-Sou gorngv dangh se hnangv mbuo nziepv nzunc m'zing, hnangv mbuo buatc lungh ndorm nyei mouc cuotv dangh hitv deix mv buatc, fai hnangv mbuo tauv yietc nzunc qiex, dongh jiex daaih mbuo zanc-zanc gorngv oc. Naaiv se Ziouv gorngv nangv nyei, mbuo mienh nyei maengc se mv ndaauv. Liuz Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, weic naaiv mbuo maiv namx hnyouv. Maiv gunv mbuo nyei sin gunv zoux gunv hei jienv njiec, mv baac mbuo nyei hnyouv yietc hnoi beiv yietc hnoi nyei siang. Mbuo buangh zuqc dangh baav naaiv deix faix-fiuv sic oix bun mbuo duqv yietc liuz nyei njang-laangc, liemh maiv lamh beiv dorngx nyei njang-laangc. Weic zuqc mbuo maiv douh mangc duqv buatc nyei haaix nyungc, kungx douh mangc maiv buatc nyei hnangv. Mangc duqv buatc nyei wuov deix haih jiex nzengc, mv baac mangc maiv buatc nyei yietc liuz yiem. Mangc duqv buatc nyei haih jiex nzengc, mv baac mbuo kungx biaaih lorz mv deix ga'naaiv, mbuo kungx nzauh taux mv deix ga'naaiv. Dongh mangc mv buatc nyei yietc liuz yiem, mbuo ziouc wuov bungx ndortv, ziouc wuov la'kuqv mi'aqv, bungx lorz mi'aqv. Mienh muoz-doic, naaiv benx ndo wuov mbuo oix zuqc jangx jienv nyei jauv, yietc liuz nyei caux a'dangh fai dangh baav nyei jauv mbuo oix zuqc dorh daaih ginv mangc ndaangc. Haaix nyungc yiem duqv gauh lauh, mbuo oix zuqc ginv wuov nyungc ndaangc. Ih zanc mbuo yiem nyei mbuo lorz daaih gaux longc gaux nyanc, lorz daaih jiex duqv mingh nyei, liuz aeqv, mv zeiz oix zuqc mingh nyauv mienh, naaiv horpc nyei. Mv baac mv zeiz lorz taux zorqv Tin-Hungh nyei jauv bungx guangc nzengc. Maaih deix mienh laaix lorz nyanc guangc Tin-Hungh nyei jauv. Maaih deix laaix mauv gong guangc leiz-baaix hnoi. Maaih deix laaix mauv duih mbiungc njiec daaih zuqc zuangx gaengh zuangx guangc maiv mingh wuic. Maaih deix mienh laaix mauv a'nziaauc nyei jauv, zoux jorm nyei jauv guangc mbuo gapv zunv daux gaux nyei jauv. Maaih deix mienh Mauv taux caux doic gorngv waac nziaauc nyei jauv zoux bun mbuo maiv oix mingh gapv doic zoux leiz-baaix. Maaih ziex nyungc yiem naaiv baamh gen nyei jauv haih baeng jienv meih, haih nduov jienv meih, zoux bun meih oix zuqc guangc ziangh hoc caux wuov dangh baav nyei jauv gauh camv. Se gorngv mbuo hnangv nor nor, taux ziangh hoc mbuo za'gengh korv-fiqv haic nyei. Weic zuqc yietc liuz yiem nyei mbuo gauh oix zuqc njiec buonv gauh camv, mv baac mbuo mienh kungx mingh jangx jienv 80, 90 hnyangx nyei naaiv njiec buonv. Mbuo maaih ziangh hoc mbuo caangv jienv zoux, nzaeng jienv zoux, oix zoux domh leiz-benv. Mbuo jiez gorn doqc sou zoux gong mv mbu'ziex hnyangx fai lauh deix, mbuo duqv zoux hlo jiex wuov dauh, mv baac naaic gaax meih duqv zoux mbu'ziex hnyangx. Zoux liuz taux ziangh hoc ninh mbuo aengx bun ganh dauh zoux. Fai maaih deix ninh mbuo gorngv taux mbuo zoux gong nyei ziangh hoc nzengc mi'aqv, hnangv naaic buangv mi'aqv nor, mbuo oix zuqc cuotv laengz bun siang-mienh bieqc daaih. Gengh zien se mbuo gox aqv, mbuo taux ziangh hoc horpc zuqc simv aqv, ninh mbuo zunc mbuo cuotv liuz heuc ganh dauh mienh daaih zoux. Bun cing gorngv mv gunv mbuo baamh gen mbuo longc hnyouv nyei zoux gong weic caangv taux duqv norm weic, caangv taux duqv norm gong, dongh wuov zoux bieiv nyei gong. Taux ziangh hoc duqv daaih mv mbu'ziex ziepc hnyangx mbuo zuov zuqc guangc, mv baac mbuo longc nzengc qaqv zoux, zoux zuqc gong zungv maiv ziangh hoc nyanc hnaangx. Zoux zuqc gong zungv maiv ziangh hoc dingh hitv kuonx buoz-njormh aqv. Zoux zuqc gong zungv bungx guangc mbuo nyei hmuangv doic nzengc, bungx huaang bungx namx nzengc. Mv baac mbuo laengz zoux nyei. Mv baac gorngv taux Ziouv nyei bung ndau yietc liuz yiem, mbuo ziouc se mv njiec buonv fai? Mbuo ndongc qaqv nyei njiec buonv mv mbu'ziex hnyangx nyei, aengx caux yietc liuz nyei wuov bung ndau, mbuo oix zuqc ginv taux horpc. Mbuo oix zuqc njiec buonv njiec duqv horpc dorngx. Se gorngv meih njiec buonv njiec mv horpc dorngx, meih yietc seix zoux meih yaac haih benx mienh. Naaiv mienh gorngv nyei waac. Hnangv naaic mbuo nyei maengc fih hnangv nyei, mbuo njiec buonv mbuo ziouc hiuv duqv haaix bung ndau, haaix nyungc dorngx, haaix dauh Ziouv dongh mbuo horpc zuqc njiec buonv. Njiec liuz mbuo yietc liuz duqv daaih. Ziouv ninh bun mbuo se mv zeiz hnyangx baav, mv zeiz bun douc baav, ninh yietc liuz bun, yietc liuz nyei njang-laangc bun jienv mbuo dongh waac mv maaih lamh beiv dorngx nyei, mbuo baamh gen mv maaih dorngx beiv aqv. Mv baac Ziouv oix liuc leiz nyungc bun mbuo, liuz mbuo ganh kungx la'kuqv hnangv, zoux bun mbuo mauv baamh gen nyei jauv oc. Aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc oc. Mbuo daaih naaiv baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh, ceng Zaangc Diex, ceng Yesu, ceng Singx Lingh. Ziouv nyei mengh lorz jiex yietc zungv nyei mengh. Mienh muoz-doic mbuo muangx buatc nzung liuz mbuo aengx gorngv taux mbuo diev nyei kouv, mbuo buangh nyei wuon-baengc se benx dangh baav nyei sic. Mv baac dongh wuov Ziouv oix liouh jienv zingh nyeic, liouh jienv njang-laangc, dongh mbuo ih zanc zingh mangc mv buatc, dongh mbuo hnamv taux nyei, yaac maiv haih jiex nyei ga'naaiv, yietc liuz yiem, yietc liuz nyei njang-laangc caux yietc liuz nyei zingh nyeic. Dongh naaiv mbuo horpc zuqc njiec buonv, dongh naaiv mbuo horpc zuqc longc ziangh hoc lorz, dongh naaiv mbuo za'gengh oix zuqc longc nzengc qaqv nyei longx taux ga'ndiev ndau, wetv taux duqv daaih oc. Mv dungx hnamv taux duqv ih zanc gaux, weic zuqc ih zanc za'gengh nangv nyei. Mbuo mienh nyei maengc gengh nangv nyei oc. Funx daaih mv mbuoqc ziex lauh, mbuo ndongc naaiv gox aqv. Aengx yiem naaiv mingh mv mbuoqc ziex lauh, mbuo za'gengh ziepc zaangv yaac buangv. Buangv liuz nor, mbuo mienh gorngv mv maaih ziepc zaangv gunv nyei mienh se maengc se haaix jangx cueix, maengc se haaix jangx piex mi'aqv. Haaix zanc mbuo liemh zeih haih dangx qiex, liemh zeih mbuo haih maaih haaix nyungc sic cuotv daaih yaac duqv nyei, weic zuqc mbuo se gox aqv, hei haic wuov nyungc wuov. Mv baac Ging-Sou gorngv, mv gunv mbuo nyei sin zaangc hei jienv njiec, hei jienv mingh, mv baac mbuo nyei hnyouv se yietc hnoi beiv yietc hnoi nyei siang. Mbuo nyei sin zaangc se gunv zoux gunv hei jienv mingh, mv baac mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei sienx fim maiv bung ndau ninh yietc hnoi beiv yietc hnoi nyei siang. Bun cing gorngv hnangv jangx mbuo gunv mingh jienv fatv jienv mingh, nitv jienv fatv jienv ndau waac, yietc liuz nyei njang-laangc, yietc liuz nyei zingh nyeic wuov norm dorngx. Njang-laangc jiex wuov norm dorngx mbuo gunv zoux gunv hungx jienv norm dorngx mingh fatv deix. Hnangv nor nor, mbuo nyei sin zaangc buangh nyei yietc zungv mbuo ziouc mv dorh daaih zoux da'yietv yaac mv dorh daaih wuov horv jienv nzauh jiex ndaangc, weic zuqc mbuo mangc jienv wuov ndaangc mingh mbuo buatc taux waac Ziouv mbenc bun mbuo nyei ga'naaiv. Liuz nor mbuo ziouc a'hneiv nyei hungx jienv wuov ndaangc mingh aqv. Mbuo ziouc mv zuqc nzauh, mv zuqc huin nqaang. Njang-laangc dongh Ziouv bun mbuo nyei se maiv lamh beiv. Mbuo yaac mv hiuv duqv dorh haaix nyungc daaih beiv, weic zuqc baamh gen se mv maaih haaix nyungc njang-laangc ndongc naaiv nyei yaauc. Mv gunv ninh mbuo nyei jiem ninh mbuo zoux ningv daaih bun mienh ndongx, mv gunv ninh mbuo nyei jiem ninh mbuo zoux daaih benx yietc norm ga'naaiv nzueic nyei, weic bun haaix dauh dongh waac tiux saaix duqv da'yietv fai ninh mbuo biu nyei duqv da'yietv fai ninh mbuo saaix buo dauh nyei jauv, saaix daamv nyei jauv, saaix nzueic nyei jauv duqv daaih nyei yietc zungv deix, ninh mbuo hietv jienv la'bieiv-jaaix njei njeiv nzueic gau mv baac beiv naaiv yietc liuz nyei njang-laangc duqv. Ziouv oix bun mbuo. Mv baac mbuo mienh nzaeng jaax, mborqv jaax, meih nzorng yie, yie nzorng meih, laaix haaix nyungc? Laaix mbuo nyei sin zaangc yiem dangh baav nyei ga'naaiv. Maaih deix mbuo laaix saeng-kuv, mbuo uix mbuo yungc nyei saeng-kuv nzaeng. Maaih deix mbuo laaix ndeic-nqenx nzaeng. Maaih deix mbuo laaix biauv-deic nzaeng. Maaih deix mbuo laaix diqv dien henh waac nzaeng. Maaih deix mbuo laaix diqv dien gong dongh waac mbuo haiz daaih liuz mbuo hnyouv nqaai mbuo oix caux mienh gorngv. Naaiv se benx maiv horpc zuqc dorh daaih gorngv nyei jauv. Mv baac mbuo mienh dorh faix nyei jauv dorh daaih zoux benx domh sic. Aav dangh ziangh maengc nyei jauv benx domh sic nyei jauv mbuo dorh daaih zoux benx faix-fiuv nyei sic. Mbuo zorqv daaih da'gangx zoux, zoux daaih bun mbuo zinh naaic haaix jangx zorqv ndau waac da'gangx hietv mienh wuov nyungc waac. Se gorngv mbuo hnangv nor se benx korv-fiqv haic nyei jauv oc. Mienh muoz-doic, mbuo maiv namx hnyouv, mbuo beiv taux Ziouv oix bun mbuo nyei ga'naaiv, dongh yietc liuz yiem nyei ga'naaiv, mbuo beiv mv duqv yaac aax. Hnangv naaic mv benx beiv oc. Liuz mbuo jangx duqv nyei fai nzunc baav mbuo hnamv jienv dorh ga'naaiv mingh bun mienh, mv baac mbuo mingh taux buatc mienh nyei gauh nzueic mbuo nyei, gauh longx mbuo nyei, yaac gauh camv mbuo nyei, gauh yaauc mbuo nyei, mbuo ziouc haih nyeiv daaih ziouc mv zorqv cuotv aqv, ziouc mv gorngv aqv. Nyeiv gauh dorc mv jiex mienh, mbuo ziouc mv ko lo sekv-sekv nyei bingx nyei dorh nzuonx daaih. Meih duqv jiex nyei fai? Tin-Hungh ganh bun mbuo buangh nyei jauv, ninh nqoi nzuih bun mbuo buangh nyei naaic, ninh oix bun mbuo seix dangh jiex liuz mv deix wuom-jorm, jiex liuz mv deix douz, ziouc bun mbuo sinx cuotv daaih benx zien nyei jiem. Liuz ninh ziouc liouh jienv zingh nyeic bun mbuo dingc ziangx nyei dorngx. Taux naaic mbuo oix zuqc mingh zorqv. Hnangv naaic meih yiem naaiv baamh gen buangh nyei maiv maaih haaix nyungc ca'bouc nyei sic, dongh Tin-Hungh maiv buatc fai Tin-Hungh maiv hiuv. Ninh ganh oix siou, ninh ganh oix liouh zingh nyeic weic bun meih. Dongh ninh liouh nyei se dongh waac gauh yaauc jiex dongh mbuo hnamv nyei. Ziex nzunc mbuo ganh benx baamh mienh, fu'jueiv oix longc haaix nyungc da'faanh mbuo zorqv duqv cuotv, mbuo maaiz duqv ndutv. Ninh gorngv nyei dongh naaiv mv baac mbuo maaih zorqv duqv cuotv nor mbuo oix maaiz gauh yaauc dongh ninh gorngv nyei. Tin-Hungh, tin-dorngh Diex, dongh hnamv mbuo yaac maaih baengh fim nyei hnyouv wuov dauh, gauh yietc fatv oix tengx oix bun dongh wuov longx jiex nyei bun mbuo benx ninh naamh nyouz nyei mienh. Mbuo zuiz-mienh mbuo zungv ziex nzunc mbuo oix zoux, oix tengx, oix bun mbuo nyei fu'jueiv duqv longx jiex nyei ga'naaiv, oix beu jienv ninh, oix tengx nyungc-nyungc, oix juang nzengc ninh mingh. Hnangv naaic nor mbuo zoux Ziouv nyei naamh nyouz, mbuo hnamv daaih Ziouv oix bun mbuo doh doh naanc naanc la'guaih yiem fai? Se gorngv mbuo muangx waac maaih haaix nyungc longx nyei ga'naaiv ninh haih nzaeng jienv bun mbuo nyei fai? Mbuo yiem naaiv seix zaangc se dangh baav nyei maengc, ninh zungv bun mbuo maaih nyanc nyei ndongc naaiv nyei camv, longc nyei ndongc naaiv nyei camv, buatc nyei ndongc naaiv nyei nzueic, haiz nyei ndongc naaiv nyei kuh muangx. Naaiv benx dangh baav nyei maengc ninh zungv haih liuc leiz ziangx bun mbuo baamh mienh duqv seix mv deix mueiz ndaangc mi'aqv. Mbuo hnamv daaih yiem tin-dorngh ni ndongc haaix nyei kuh muangx, ndongc haaix nyei nzueic, ndongc haaix nyei dorngh yaangh, dongh waac mbuo zungv mv hiuv duqv oix zuqc hnangv da'nor hnamv weic zuqc mbuo mv gaengh buatc jiex zeiz nyei saah. Mv baac Ging-Sou gorngv taux za'gengh benx longx haic nyei, yietc liuz yiem nyei, cing-nzengc nyei wuov deix waac. Mbuo m'zing buatc jiex nyei, mangc jienv nyei ga'naaiv taux ziangh hoc oix jiex nzengc mi'aqv, oix biouh nzengc mi'aqv, oix siou nzengc, mitc nzengc mi'aqv. Mv baac dongh yietc liuz yiem nyei waac za'gengh yietc liuz yiem, ninh mv jiex, ninh mv mitc, ninh yietc liuz yiem wuov. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh mbuo maaih lamh hnamv dorngx se dongh naaiv. Hnangv naaic mbuo mv dungx dorh dangh baav nyei maengc mingh laanh zuqc mbuo nyei yietc liuz nyei maengc. Mv dungx dorh dangh baav nyei njang-laangc, dangh baav nyei mengh dauh, dangh baav nyei dongh mbuo buatc longx nyei minc zinh, buatc yaauc nyei liuz dorh mingh dangv zuqc waac zien maengc, zien-zien nyei, gengh taux dorngx mbuo duqv daaih nyei yietc liuz yiem nyei wuov nyungc waac, ninh mv haih beiv. Ziex nzunc mbuo buatc fu'jueiv mv hiuv duqv ga'naaiv jaaix. Fu'jueiv dorh ninh mbuo ga'naaiv jaaix daaih funx jaaix, mv baac mbuo buatc naaic se mv zic zinh. Mbuo buatc mv maaih haaix nyungc mueiz. Ziouv mangc mbuo yaac fih hnangv nyei, ninh buatc mbuo dorh baamh gen nyei jauv dorh daaih zoux wuov ndaangc nyei sic, dorh waac yietc liuz nyei sic dorh daaih hietv nqa'haav nqaang. Naaiv se benx mbuo hietv dorngc dorngx fai mbaih dorngc mingh zoux bun mbuo haih hnamv dorngc, zoux bun mbuo jangx dorngc liuz zoux bun mbuo kungx mingh jangx dangh baav nyei gauh camv wuov yietc liuz nyei jauv. Weic zuqc yietc liuz nyei mbuo mangc mv gaengh buatc, liuz mbuo yaac mv zeiz ih zanc duqv, mbuo zuqc zuov taux nqa'haav laai mbuo se daaih haih duqv daaih. Mv baac Ging-Sou laengz jienv gorngv, se gorngv mbuo mv namx hnyouv, mbuo diev taux daauh, mbuo ei jienv zoux liuz nor, haaix zanc mbuo guangc jienv mbuo wuov norm hei nyei sin zaangc, maaih baengc nyei sin zaangc, maaih kouv nyei sin zaangc, mau nyei sin zaangc, haih gox nyei sin zaangc, buoz-zaux mun fai buoz-zaux mv nzoih nyei naaiv norm sin zaangc, haaix zanc mbuo taux ziangh hoc leih nqoi naaiv norm haih waaic haih huv nyei sin zaangc, mbuo mingh taux dongh waac yietc liuz yiem, yietc liuz njang-laangc, yietc liuz henv, yietc liuz nzueic nyei wuov norm dorngx. Taux naaic norm ziangh hoc mbuo ziouc maiv zuqc diev yiem naaiv baamh gen diev nyei jauv. Hnangv naaic mbuo yiem naaiv baamh gen diev se mv zeiz yietc liuz diev. Mbuo mv zeiz yietc liuz hnangv nor yiem. Mv baac maaih norm hnoi mbuo oix biaux ndutv mv deix jauv. Hnangv mbuo mienh gorngv ndunx nung wuov nyungc wuov aengx gauh yaauc ziex dangh naaic. Ndunx nung se daaih dongh wuov laanh mienh aeqv, maeqv nqoi ndopv hnangv ninh haih yienc nqoi ndopv. Mv baac mbuo nyei tiuv siang nzengc mi'aqv. Hnangv nor nor, mbuo nyei haih huv nyei benx hnangv loh ndopv loh nung mbuo ndunx guangc jienv naaiv. Mbuo nyei lingh wuonh ziouc mingh yiem wuov kuh yiem nyei dorngx, nzueic nyei dorngx, njang-laangc nyei dorngx, aengx maaih njang-laangc nyei ningv, aengx maaih yietc liuz nyei maengc, yietc liuz nyei zingh nyeic. Dongh waac Ging-Sou laengz jienv maaih ziex nyungc oix bun mbuo nyei wuov, mbuo mangc jienv wuov bung ndau, yietc liuz nyei wuov bung ndau, nzamc bung ndau gauh camv mbuo nzamc yiem naaiv baamh gen nyei jauv, weic bun mbuo haih jangx zuqc dongh waac Ziouv mbenc jienv bun mbuo nyei niaa, mbuo mv zuqc mbuo ganh longc nzengc qaqv lorz niaa, Ziouv ganh tengx mbuo oc. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv. Hnangv naaic, tov Ziouv ceix fuqv yaac tipv qaqv bun meih haih diev duqv jiex ih zanc meih diev jienv nyei jauv liuz bun mbuo hungx jienv wuov ndaangc mingh oc. Baengh orn nyei yiem. Mbuo lomh nzoih ceng Zaangc Diex, mbuo buangh hnyouv nyei Fu-sux Yesu. Mbuo hiuv Ziouv se Tin-Hungh, mbuo benx ninh zeix daaih nyei mienh. Mbuo ceng ninh dor-ziec ninh, weic Ziouv gengh longx yaac hnamv baamh mienh. Ninh njoux mbuo zuov baamh mienh, mbuo ceng weic ninh gengh puix duqv. Yie nyei hnyouv oix ceng Ziouv, yie longc nzengc hnyouv ceng Ziouv nyei mbuox. taux Ziouv nyei en. Ninh buangh zuiz zorqv yie nyei baengc. Ninh bun Singx Lingh dorh mbuo. Ninh hnamv yaac korv-lienh mbuo zuiz-mienh. Ninh ceix en ceix fuqv bun. Ninh hnamv taaih ninh wuov deix mienh. Hiuv duqv en zingh nyei mienh, maaih hnyouv laengz zingh yaac fongc horc maengc. Ziangh weic Yesu Giduc, bun ninh zoux da'yietv yiem maengc. Ziangh maengc doix diuv Ging-Sou, muangx Tin-Hungh nyei waac winh en zingh. Muangx Singx Lingh hnamv Yesu, weic laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Yie laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台， Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.